The Lord bless thee and keep thee. The Lord make his face to shine upon thee and be gracious unto thee. The Lord lift up his countenance upon thee and give thee peace. Yahweh ne tusino. Yahweh ne noko. Yahweh ne klen ebeme dojio. Yahweh ne no bo. Yahweh ne tro ebeme va bo. Yahweh ne now fa. Numero Kapitulo 6, versikulo 2 ket 4 agingga ti 2 ket 6. Bindisyonan na kayo kumati Apo ket aywanan na kayo. Kaasyan na kayo ti Apo ket paraburan na kayo. Kitaan na kumakayo asi ayat ti Apo ket ikan na kayo ti talna. Yahweh sugum ujugun. Yahweh widig be anonga. Yahweh dabu jugo. Yahweh sibe nigigo. Numero 6, 24-26. Ang pulong sang Ginoo Hiligaynon dialect. Kabay pa ang pagpakamayuhon kamo sang Ginoo, kabay pa nga ipakita sang Ginoo ang iya kaayo kag kaluoy sa inyo. Kag kabay pa nga magmaalwan ang Ginoo sa inyo kag hatagan niya kamo sang maayo nga kahimtangan. Numero 6, 24-26. Ang pulong sang Ginoo. Dado edome albaraka baka ifiri muro. Dado dede nyam inyele di muro baka ide kunyon nere echo nami. Dado elame ka zombi baka ifame ide fezre. Mga bilang 6, 24-26. Pagpalain ka nawa at ingatan ni Yahweh. Kahabagan ka nawa at subaybayan ni Yahweh. Lingapin ka nawa at bigyan ng kapayapaan ni Yahweh. Mga bilang 6, 24-26. Yahweh kutukuse fuen. Yahweh kuchei buen. Yahweh kutan odu ìfẹ́ nù ẹ́ tí kò ń wò yẹn. Yahweh kó ra iná fún ẹ́. Yahweh kó mú ojú rẹ̀ tí kò ń wò yẹn. Yahweh kó fún ẹ́ tútù rọ̀. El libro de Números, capítulo 6, versículo 24 a 26. Yahweh te bendiga y te guarde, haga resplandecer sobre ti, Yahweh tu rostro, y tenga de ti misericordia. Yahweh alce sobre ti su rostro y te dé paz. Bani bawa kalan dida dre kuru ga kalan bubru pilmena kasan pilma kuru. Yahweh eirai fo enya yikuru. Yahweh bunu banglagi yikuru fo ewula yigutum kuru. Yahweh efi wabunu etein fo etei olila. Amen. Reading Numbers chapter 6, verses 24 and 25. Big Pella Papa God, he can give him blessing long you, na holim you. Big Pella, he can make him pace belong in, he come up all same light long you, na give him mari mari long you. Il Signore ti benedica e ti protegga. Il Signore faccia risplendere il suo volto su di te e ti sia propizio. Il Signore rivolga verso di te il suo volto e ti dia la pace. Que Yahweh vous bénisse et vous protège. Que Yahweh fasse briller sur vous son visage et que Yahweh ait pitié de vous. Que Yahweh vous regarde avec bonté et que Yahweh vous donne la paix. Amen. 愿雅伟赐福给你，保护你。愿雅伟使他的脸光照你，赐恩给你。愿雅伟向你扬脸，赐你平安。